Naalakkersuisunngortitsinissamut isumaqatiginninniarnerit Demokraatinit ullumi ingerlanneqarput. Inuit Ataqatigiit Siumullu ullumi ataatsimeeqatigineqarlutik. Tassa aggersagaanikuuvugut, oqaloqatigiinneq siulleq ingerlanikuuvoq. Uagut aamma aggersagaanikuugatta qanoq pilersaaruteqarneranik ornillugit naalaariartussavagut. Sisamanngornermi marsip 13-ianni Qanoruukkut nutaarsiassat aallartippagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Naalakkersuisunngortitsinissamut isumaqatiginninniarnerit Demokraatinit ullumi ingerlanneqarput. Inuit Ataqatigiit Siumullu ullumi ataatsimeeqatigineqartut KNR-imit ullumi paasivarput. Inuit Ataqatigiit Demokraatit oqaloqatigereersimavaat. Tassa aggersagaanikuuvugut, oqaloqatigiinneq siulleq ingerlanikuuvoq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit soorunami sulineq aammalu oqaloqatiginninnissat aggersut qilanaarivagut. Siumumi siulittaasuugallartoq Vivian Motzfeldt siuttoralugu Siumumiit Demokraatit oqaloqatigiartunngitsiaraat naapipparput. Siuttunngortut isumaqatiginninniarnerit ingerlallugit oqaloqatigiinnerit aallartinnikuuaat, uagut aamma aggersagaanikuugatta qanoq pilersaaruteqarneranik ornillugit naalaariartussavagut. Isumaqatiginninniutissat imaassinnaavoq ilai oqimaattut. Partiit siulittaasui tamarmiullutik suleqatigisinnaanermik oqariartuuteqarnikuupput. Tamannalu suli attanneraat partiit marluk Inatsisartoqarfimmi takusagut aperaagut. Soorunami suleqatigisinnaaneq taanna uagut ammaffigiuaannarparput. Kisianni aamma naleqartitaqarpugut, naleqartitagut aamma akiginavianngilagut imaaliinnarlugit. Taamaammat qanoq ingerlasoqarumanersoq massakkut oqaloqatiginninnermi siuttuusuninngaanniit takussavarput, tassanngaanniillu ingerlanneqaqqikkumaarpoq. Tassa suleqatigiinneq inuiaqatigiit pisariaqartitaat aamma illuatungiliuttuunermiippoq, suliat eqqortumik ingerlanneqarneranik illuatungiliuttoqarneq aamma taanna pisissaaffiuvoq. Taamaammat imaanngilaq kikkut tamarmik katersorlutik naalakkersuisooqatigiinneq pilersitsineq tassatuaasoq kivitseqatigiinneq, demokrati aammalu tamanna oqartussaaqataanerat tamakkiisoq aamma illuatungiliisinnaassutsimiippoq. Siumut Demokraatinut sunik neqerooruteqarsinnaanersoq partiimi siulittaasuugallartoq aperaarput. Pingaarnerpaatut inuiaqatigiinni aammalu Siumup qangali anersaava taanna sumiiffinnit pilliuteqarnani ineriartorneq tamanit isigineqarluni ingerlanneqarnissaa tunngaviuvoq ingerlariaqqinnissami. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiilernissamut suut pilliutigisinnaaneraat eqqarsaatigilereersimaneraat siulittaasoq aperaarput. Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut qanoq ingerlanissarput toqqammavissagullu nalunngilagut aamma pilersaaruteqarfigereerpagut. Massakkut oqaloqatigiinnerit ingerlapput, takussavarput qanoq inerisinneqarsinnaanersut, tusagassiorfitsigullu taakkua ingerlatissanngilagut. Ataatsimeeqatigereerassigit, ataatsimiinneq qanoq nalilerpa? Tassa oqaasertaleqqissanngilara aamma massakkuminngaanniit qanoq ingerlariaqqittoqarnissaa taanna pissangagineruara aamma qilanaarivakka ullut aggersut. Demokraatinut ataatsimiigialiivissoq aperaarput qanoq naatsorsuuteqarnersoq. Tusarnaarluta inuiaqatigiit taasinerat aammalu kikkunnik siulersorneqarusullutik qinersisimanerat taanna ataqqeqqissaarparput, taamaammat siullertut suliassarput taannaavoq ornigulluta qanoq pilersaaruteqarneranik naalaassalluta. Neriuuteqarpisimi naalakkersuisooqataalernissamut? Takussavarput, siusippallaarpoq taanna oqaasertalissallugu. Inatsisartunut qinersisoqareernerani partiit tamarmik kisimiillutik naalakkersuisunngortitsisinnaanngimmata partiit akunnerminni ulluni tulliuttuni isumaqatiginninniassapput. Naalakkersuisunngortitsiniarnermi Inatsisartunut ilaasortat ikinnerpaamik 16-it pisariaqartinneqarput. Tamanna anguniarlugu periarfissat assigiinngitsuupput. Demokraatit Nalerarlu. Nunatsinni partiini anginerpaanngortut marluk Demokraatit Nalerarlu naalakkersuisooqatigiilersinnaanerat periarfissat ilagigaat Radioavisimi aaqqissuisoq akisussaasoq Jens Thorén nassuiaavoq. Demokraatit Nalerarlu tassa qinersinermut ajugaasuupput, taava taakkua naalakkersuisutaqalissagaluarunik, toqqissinartumik, Inatsisartunut sulinermi aamma eqqissisimanartumik aamma amerlanerussuteqarlualersinnaapput. Politikkikkulli apeqqutini annertuuni soorlu aalisarnermut inatsit eqqarsaatigalugu Demokraatit Nalerarlu assigiissuteqaraluarlutik aporfissaqarput. Nunatta namminiilivinnissaa piaartumik pissasoq Naleqqamiit kissaatigineqarpoq. Demokraatillu tamanna tuaviukkusunngilaat inuiaqatigiinni ajornartorsiutit siulliullugit Demokraatit aallunneqartariaqarsoraat taamaammat. Tassanilu Naleqqap kinaassutsiminik soraarutiqartuaannarnissamut pisariaqartitsinera naalleraataasinnaavoq. Demokraatit, Inuit Ataqatigiit Atassullu naalakkersuisooqatigiilersinnaanerat periarfissat aamma ilagaat. Eqqissilluni sukumiisumillu sulilluni naalakkersuisuunissamut periarfissaassuup taanna. Taamannak suleqatigiinneq. Demokraatit Atassullu tungujortuummata taakkua Jens Thorénip suleqatigiilluarsinnaanerarpai. Qineqqusaarnermi maluginiakkama ilagivaat Demokraatit Atassullu imminnut keeqqajaasuunngitsut, suleqatigiinnissamut piareersimarpasissut. Naalakkersuisunngortitsinissamullu tamanna naammanngimmat partiimik allamik suleqatissarsiortariaqassapput. Apeqqutilli annertuut tassa aalisarnermut inatsit nunattalu namminiilivinnissaanut tunngasoq Demokraatit, Inuit Ataqatigiit Atassutillu suleqatigiilersinnaanerannut aamma aporfiussangatinneqarpoq. IA Inatsisartuni partiiusartuni saamerlerpaajuvoq. Taannalu akeruuvoq, akeroq manngertoq suleqatigiinnissamut. Demokraatit IA-lu. Siornatigut naalakkersuisooqatigeereersimasut Demokraatit aamma Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiilersinnaanerat periarfissat aamma ilagaat. Tamatumani naalakkersuinikkut sulianut assigiinngitsunut partiit taakkua assigiinngitsunik isummertaraluarlutik sulianik assigiikannersumik suliarinneriaaseqarnerat Jens Thorénip tikkuarpaa. Tassunga tunngatillugu Demokraatit Atassummik ilaqarumaarnissaat ilimanartorujussuummat una marluinnaallutik naalakkersuisuuteqalernissaat ilimanaatiginnerulaarpoq. Demokraatit, Siumut Atassullu naalakkersuisooqatigiilernissaminnut aamma periarfissaqarput. Tassanilu aamma aalisarnermut inatsit aporfiussangatinneqarpoq. Aamma immaqa Siumut kinaanerminik erseqqissaaniarluni illuatungiliuttutut inissisimanissani aalajangeqatarsinnaavaa. Uatsertariaqarpimmalu. Demokraatit avaqqullugit partiit allat naalakkersuisooqatigiiliorsinnaanerat periarfissat aamma ilagaat. Tamannali Radioavisimi aaqqissuisup akisussaasup ilimagivallaanngilaa. Tassa aamma taamannak pisoqarsinnaavoq Inatsisartut ataatsimut isigigaanni. Kisianni Naleqqap namminiussutsiminik erseqqissaajuarnissamut pisariaqartitsinera taanna akeruuvoq, manngertorujorujorujussuaq suleqatigiinnissarlu taakku ilagalugit ilimanaatikittuararsuuvoq. Erik Jensenip Siumumit siulittaasutut tunuarnerani Vivian Motzfeldt siulittaasuugallartutut inissippoq. Aasarlualernerani Siumut immikkut ittumik ataatsimeersuassasoq siulittaasunngoralartup oqaatigaa. Inatsisartunut qinersisoqarmat Partii Siumut oqaluttuarisaanermini aatsaat taama Inatsisartunut isertitaat ikitsigipput. Kingunerisaanik partiip siulittaasua Erik Jensen siulittaasutut tunuarpoq. Taamaassasoqarmat partiimi siulittaasumut tullersortaasoq Vivian Motzfeldt siulittaasutut inissippoq. Akisussaaffik annertoorujussuaq massakkut siulittaasuugallartutut taanna ersarissaateqarfigilaassavara tassa malittarisassavut naapertorlugit partiimi siulittaasuusoq tunuarpat partiimi siulittaasup tullia ataatsimeersuarnissaq tullissaanut siulittaasutut ikkunneqartarpoq. Siulittaasunngoralartoq ataatsimeersuarnissaq nallerpat siulittaasutut inissisimaannarnissani anguniarpaa. Siulittaasutut ivertinneqarnera ataatsimeersuarnissallu tullissaanut siulittaasussatut aamma sassarnissara naatsorsuutigeqqissaarlugu, sulinera ingerlatissagakku. Pilersaarutit malillugit Siumut 2026-mi ileqquusumik ataatsimeersuarnissaat ingerlanneqassaaq. Maannali Erik Jensenip siulittaasutut tunuarnera pissutigalugu immikkut ittumik ataatsimeersuarnissaq ingerlanneqartussanngorpoq. Qinersiviup massakkut Inatsisartunut naammasseqqammisoq aammalu malitsigisaanik kommunimut qinersinissaq pisussaasoq taakku naammassiteriarlugit aammalu Inatsisartut siullermeerlutik katersuunissaat taanna qaangiutseriarlugu, aasarlualernerani immikkut ittumik ataatsimeersuarnissaq taanna piviusunngortinneqassasoq. Pilersaarutaavorlu immikkut ittumik ataatsimeersuarneq siulittaasumik siulersuisuunernillu qinersinissamik siunertaqassasoq. Suliassaq tassaniitussaavoq, anguniakkanik suliarinniffiussanngilaq immikkut ittumik ataatsimeersuarnerimmat. Tassanilu siulittaasumik aammalu siulittaasup tullianik pingajuannik aammalu siulersuisunik qinersinermik malitseqassasoq. Erik Jensen siulittaasutut tunuartoq partiiminiiginnarnissaa naatsorsuutigineqartoq Siumumi siulittaasunngorallartup oqaatigaa. Erik kissaatigaa Siumup siulersorneqarnerani tamakkiisumik anissalluni. Taamatullu oqarneq isumaqanngilaq Siumuminngaanniit anisoq, suliassani qinikkatut Siumut tamakkiisumik tapersersorlugu sulinissaminut inissikkusunneruvoq siulersuisuunermi ilaanerminngaanniit. Vivian Motzfeldtip siulittaasuugallarnerani Amalia Boorup siulittaasup tulliatut inissikkallarpoq. Siumut sinnerlugu qinigaaffiup siuliani ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisuusoq Hans Peter Poulsen Inatsisartunut qinigaanngitsoortut ilagaat. Inatsisartoqarfimmilu ullumi ulapittoq Qanoruumiit siumorparput. Maannakkut suit kiaguttutit takusinnaavat? Ja, taku imaat allaffipput imaarparput ukiut sisamat allaffiginikuusaq. Taava sunaaffa taama katersisimatigaluta kisianni imaagassat imaassavagut tulliani piareerniassammat. Siumut ataatsimut isigalugu, qanoruna. Inatsisartunut isertut tassa ikilingatsiarput. Qanoq ippa illit ulluni? Imaattoq qinersisartut ersarissumik oqariartornerat malugivarput aamma taamaattariaqarsimavoq uani qinigaaffimmi. Qularutiginngilara partiit iluanni sulineq aallartippat taanna mumisinniarneqaqqikkumaartoq. Inuit allat takkutissapput, periarfissat allat takkutissapput. Taamaammat qinersisartut taamatut aalajangeqqanerat allanngortissinnaanalugu aamma allanngortinniagassarinngilarput. Siumut Inatsisartunut ilaasortaatitaat qinigaaffiup siuliani qulingiluaasimagaluartut maanna sisamaannanngorput. Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut qinersinermi aamma kinguariarput. Inatsisartunut ilaasortaatitaat 12-iinniit, imaassaaq, Inatsisartunut ilaasortaatitaat 12-iinniit arfineq-marlunnut ikileriarlutik. Partiillu kinguariarnera qinersinerup unnukkuani paasinarsivoq. Partii sinnerlugu qinigassanngortittoq Mimi Karlsen tamanna sumik pissuteqarnersoq KNR-imi suleqatitsinnik marlunngormat unnukkut aperineqarami ima akivoq. Soorunami inuit qinigassatit namminneq qinertaramikkit taavalu massakkut qineqqusaarnermi malunnartorujussuarmik amerlasoorpassuanngorlutik qinigassanngortittut aamma taakku peqqutaaqqataapput, kisianni tassa malunnarpoq Inuit Ataqatigiit kinguariartut tassuuna aammalu annikinnerusoq. Una naalakkersuinermi siuttuuneq aalajangersakkanik aamma inatsisinik piviusumik aalajangiineq taanna aamma akeqartarami aamma taanna naatsorsuutigereernikuuarput Inuit Ataqatigiit. Mimi Karlsen Inatsisartunut qinigaaqqippoq. Taamaalilluta Qanoruumiit nutaarsiassat tamaanga naavagut. Nutaarsiassanik allanik malinnaarusukkussi nittartagarput takusinnaavarsi. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.